מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ק"א עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע דריי שורות דף ק עמוד ב'. זאגט די גמרא, אותם בני אדם שקידשו בבית הכנסת. ס'דא א מנהג, און היינט פירט מען זיך נאך אלץ אין די גרויסע שולן, אז מ'מאכט קידוש דארטן. איז האבן דא צוויי פארשידענע שאלות. די ערשטע שאלה איז, מיטן הגפן פון בית מדרש, קען איך יעצט אהיים גיין און טרינקען א גלעזל וויין, און זאגן כ'האב יוצא געווען, כ'האב געמאכט הגפן, לאמיך אהיים גיין, כ'וועל נעמען נאך א גלעזל וויין, און מיט די זעלבע הגפן פון פריער, זאל איך יעצט אויך קענען יוצא זיין און איך מוז נישט מאכן קיין פרישע ברכה? דאס איז די ערשטע שאלה. די צווייטע שאלה איז, האב איך בכלל יוצא געווען די מצוה פון קידוש? אדער זאג איך ניין, נארמאל ווען איך מאך קידוש, מוז איך האבן קידוש במקום סעודה, יעצט דא האב איך נישט געהאט קיין שום סעודה, אין שול האב איך נאר געהערט קידוש, קען איך מיט דעם יוצא זיין צו קען איך נישט יוצא זיין די קידוש מיט דעם? אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רב זאגט רב, ידי יין לא יצאו. די הגפן פון בית מדרש עט דיך נישט העלפן פאר שפעטער, היות ביסט יעצט אהיים געגאנגען, ביסט געגאנגען צו א צווייטע פלאץ, האסטו דאך געהאט היסח הדעת, איז דעם הגפן וואס איך האב פריער געהאט, קען איך נישט גיין נוצן אויף שפעטער, און גיין טרינקען נאך א גלאז וויין, על סמך דעם פריערדיגע הגפן. און נאך א זאך, ידי קידוש יצאו. אבער קידוש זאלסטו וויסן דאס האסטו יא יוצא געווען. הגם באמת האסטו נישט געהאט קיין סעודה, האלט רב אז קידוש מוז נישט זיין במקום סעודה, ס'מיר גוט דאס אליינס וואס דו האסט געהערט קידוש, און נישט נאר דאס, אפילו דו אליינס האסט בכלל נישט געטרינקן, הגם באמת לכתחילה וואלטסטו געדארפט טרינקן, אבער אפילו דו אליינס האסט נישט געטרינקן נאר איינער האט דא געטרינקן, מיט דעם אליינס האסטו יוצא געווען די מצוה פון קידוש. פארוואס? ווייל ס'פעלט נישט אויס אז קידוש זאל זיין במקום סעודה. ושמואל אמר, שמואל זאגט, ניין, אף ידי קידוש לא יצאו. זאגט שמואל די ברכה הגפן זאל העלפן אויף שפעטער, דאס אוודאי נישט, איך בין געגאנגען פון איין פלאץ צום צווייטן, ס'היסח הדעת, דאס איז קלאר אז ס'קען נישט העלפן. נאר זאלסטו וויסן אפילו קידוש, ווי לאנג דיין קידוש איז נישט במקום סעודה, איז די גאנצע קידוש העלפט נישט, און דו מוזט גיין יעצט אינדערהיים, ווילסט מאכן, איז דארפסטו נעמען נאכאמאל א גלעזל וויין, און דארפסט מאכן קידוש, כדי זאלסט יוצא זיין די מצוה פון מאכן קידוש. איז אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אלא לרב למה ליה לקידושי בביתיה? לפי רב, דער איד וואס הערט אין בית מדרש קידוש, האט ער דאך יוצא געווען די מצוה פון קידוש, דאס הייסט וויל ער טרינקען נאך א גלעזל, מוז ער מאכן נאך א ברכה, אקעי בסדר, אבער די מצוה פון קידוש דאס האט ער יוצא געווען, אויב אזוי פארוואס מוז ער אהיים גיין און מאכן נאכאמאל קידוש? אויף דעם ענטפערט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, כדי להוציא בניו ובני ביתו. ביסט גערעכט, פאר אים אליינס פעלט נישט אויס, ער אליינס האט שוין יוצא געווען די מצוה און איך מוז נישט האבן קידוש במקום סעודה, פארוואס דארף מען אינדערהיים מאכן נאכאמאל קידוש, פשוט להוציא בניו ובני ביתו. פרעגט די גמרא ושמואל, למה ליה לקידושי בבי כנישתא, לפי שמואל אז איך טוה גארנישט אויף, אינדערהיים מוז איך מאכן נאכאמאל קידוש כדי יוצא זיין די מצוה פון קידוש, אויב אזוי בכלל וואס טוה איך אויף מיטן קידוש פון בית מדרש? אויף דעם ענטפערט די גמרא, לאפוקי אורחים ידי חובתן, וויבאלד ס'איז דאך דא אורחים וואס זיי מוזן דאך יוצא זיין, און וואס דאכלי ושתו וגנו בבי כנישתא, זיי וואוינען דאך זיי שלאפן דאך זיי עסן אין שול, איז כדי זיי זאלן קענען יוצא זיין די מצוה, פאר זיי מאך איך קידוש. אבער טאקע פאר די נארמאלע מענטש וואס ער האט א משפחה, פאר א נארמאלע מענטש וואס ער גייט שפעטער אהיים, די קידוש אין בית מדרש וואס מען מאכט דארטן וועט אים בכלל נישט העלפן, ער מוז איבערמאכן ער מוז נאכאמאל מאכן קידוש. דאס הייסט האבן מיר דא א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. רב האט געהאלטן, קידוש מוז נישט זיין במקום סעודה, און דאס אליינס אין שול מיט דעם האסטו יוצא געווען די מצוה פון קידוש. האבן מיר שיטת שמואל וואס ער האט געהאלטן ניין, קידוש מוז זיין במקום סעודה. זאגט די גמרא ואזדא שמואל לטעמיה, דאמר שמואל, אין קידוש אלא במקום סעודה, איז ווייטער שמואל זאגט פארוואס מאכט מען אין שול, דו ווייסט פארוואס מען דארף מאכן פאר די עניים, זיי ווילן דאך עסן זיי ווילן טרינקען דו ווייסט פארוואס מוז איך מאכן אין שול פאר זיי קידוש, תירוץ איז פשוט, וויבאלד ס'מוז דאך זיין קידוש במקום סעודה, זיי גייען עסן שלאפן טרינקען וואס זיי טוען טוען זיי אלעס אין שול זיי זענען דאך פשוט אורחים וואס גייען דא אדורך, פארדעם מוז איך גיין אין שול און מאכן קידוש פאר זיי. איז זאגט די גמרא ווייטער, סבור מינה, לכאורה פארשטיי איך פון דא פון שמואל אז הני מילי מבית לבית, ווען איז דאס א פראבלעם, ווען זאג איך קען נישט יוצא זיין קידוש, איז נאר אז איך גיי פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן, אבל ממקום למקום בחד ביתא לא, אבער לכאורה אז איך דריי מיך אין איין הויז, איך גיי פון אויבן אויף אראפ, צו איך גיי פון אינעווייניג אינדרויסן, אבער ווילאנג איך בלייב אין מיין אייגענע שטוב, לכאורה, לפי שמואל. איז נישט קיין שום פראבלעם, די פראבלעם איז נאר ווען איך גיי פון איין פלאץ צום צווייטן, אזוי האבן די בני ישיבה פארשטאנען. אויף דעם זאגט די גמרא אמר להו רב ענן בר תחליפא, ניין, זימנין סגיאין הוה קאימנא קמיה דשמואל, איך בין געווען געציילטע מאל פאר שמואל, ונחית מאיגרא לארעא, ער איז געגאנגען פון דאך איז אראפגעגאנגען צו אונטן, והדר מקדש און האט נאכאמאל געמאכט קידוש, זע איך ווילאנג דו מאכסט קידוש שלא במקום סעודה, אפילו ס'איז אין דיין אייגענע הויז, אבער דו גייסט פון אויבן אויף אראפ זאלסטו וויסן פעלט אויס צו מאכן נאכאמאל קידוש, דאס הייסט נישט נאר ווען איך גיי פון איין פלאץ צום צווייטן האלט שמואל אז איך קען נישט יוצא זיין מיטן קידוש וואס איך האב געמאכט אין שול ווייל ס'איז נישט במקום סעודה, נאר אפילו אין דיין אייגענע שטוב, אז דו האסט געמאכט קידוש אויבן, און למעשה האסטו גארנישט געגעסן דארטן, דו האסט נישט קידוש במקום סעודה, מוזטו אראפגיין וואו דיין עסן איז, און דארטן מאכסטו נאכאמאל קידוש. ווי רש"י ברענגט דעם פסוק וואס עס שטייט אין פסוק וקראת לשבת עונג, טייטשט ער וקראת לשבת אויפן פלאץ דארט ווי דו רופסט דעם שבת, דאס הייסט ווי זאלסטו רופן א שבת, ווי זאלסטו מאכן קידוש, עונג דארטן ווי דו האסט דעם עונג, זאל זיין צוזאמען, פאר דעם האלט שמואל יעדע קידוש וואס איך מאך מוז זיין קידוש במקום סעודה. עס ברענגט די גמרא צוויי אמוראים וואס האלטן די זעלבע, ואף רב הונא סבר אין קידוש אלא במקום סעודה, רב הונא האלט אזוי ווי שמואל און נישט אזוי ווי רב אויך, די זעלבע זאך, ווען דו מאכסט קידוש מוז עס זיין במקום סעודה. פארוואס דערציילט די גמרא, דרב הונא קדיש ואיתעקר עליה שרגא, רב הונא האט געמאכט קידוש און ס'איז אים אויסגעגאנגען א לעכטעלע דארטן, ועייל ליה למיניה האט אנגענומען זיינע כלים, לבי גיניה דרבה בריה דהוה שרגא, האט עס אנגענומען דארטן צו די בית החופה, כאילו עס איז געווען דארטן עפעס א זאל, עס זעט זיך אויס עפעס א שמחה, און וואס דארטן יא געווען לעכט, האט ער גענומען זיינע כלים, האט עס אראפגעברענגט דארטן, זיין זון האט געמאכט עפעס א שמחה דארטן, אבער וקדיש האט ער נאכאמאל געמאכט קידוש, וטעים מידי און האט עפעס געגעסן דארטן, פארוואס אלמא קסבר אין קידוש אלא במקום סעודה? זע איך פון דארטן אז קידוש, געזונטהייט, אבער ס'מוז זיין במקום סעודה. דאס הייסט, ער האט דאך שוין געמאכט קידוש ביי זיך אינדערהיים, די איינציגסטע זאך וואס ער האט געטון, איז פשוט זיין לעכטל איז אויסגעגאנגען, איז ער אראפגעגאנגען אונטן האט דארטן ווייטער געגעסן, אבער פאר ער האט געגעסן האט ער נאכאמאל געמאכט קידוש. זע איך ווייטער דעם זעלבן זאך, אז דו ווילסט מאכן קידוש, מוז זיין קידוש במקום סעודה אזוי ווי שמואל האט געזאגט. זאגט די גמרא ואף רבה סבר אין קידוש אלא במקום סעודה, רבה האלט אויך אזוי אז ווען דו מאכסט קידוש מוז עס זיין במקום סעודה. דאמר אביי, ווייל אביי דערציילט, כי הוינא בי מר, ווען איך בין געווען ביי רבה, כי הוה מקדש ווען ער האט געמאכט קידוש, אמר לן האט ער געזאגט פאר אונז תלמידים, טעימו מידי, נעמטס עפעס, זיי עפעס טועם, מאך א ברכה. פארוואס? דילמא עד דאזליתו לאושפיזא, ביז דו וועסט אנקומען צו דיין גאסטגעבער, מתעקר לכו שרגא וועט אויסגיין דעם לעכטל, ולא מקדש לכו בבית אכיליה, עסט נישט קענען דארטן ווי דו גייסט עסן עסט נישט קענען מאכן קידוש, צו מאכן קידוש אויף א טונקעלע פלאץ קען מען דאך נישט, איז פאר דעם האט ער זיי געזאגט, נעמטס עפעס, זיי עפעס טועם, כדי זאלסט וויסן אז דו האסט שוין יוצא געווען די מצוה פון קידוש, האסט געהערט קידוש, האסט געגעסן, יעצט קענסטו גיין צו א צווייטן פלאץ. אבער בקידושא דהכא לא נפקיתו, אז דו גייסט נישט עסן, זאלסטו וויסן מיטן קידוש וואס דו מאכסט דא, מיט דעם ביסטו נישט יוצא געווען דיין קידוש אלא במקום סעודה, פאר דעם האט ער זיי געזאגט, כדי זאלסט יוצא זיין, און דער קידוש וואס דו מאכסט דא זאל יא עפעס האבן א שוויות, זאלסטו עפעס טועם זיין, אזוי האסטו קידוש במקום סעודה, און פאר דעם ווייסטו דיין קידוש האסטו יוצא געווען, האסט שוין עפעס טועם געווען, קידוש האסטו געמאכט היינט, איז קענסטו שפעטער גיין צו דיין גאסטגעבער און פשוט עסן דארטן די סעודה. פרעגט די גמרא איין מינוט, איני, איז דאס טאקע שיטת אביי? איז דאס טאקע שיטת רבה? והאמר אביי, אביי האט דאך געזאגט, כל מילי דמר, אלע שיטות פון רבה, הוה עביד כרב, פלעגט ער נארמאל מאכן אזוי ווי רב. לבר מהני תלת דעבד כשמואל, דריי וואס האט נישט געמאכט אזוי ווי רב, נאר האט עס געמאכט אזוי ווי שמואל. דאס הייסט, אונז האבן דאך דא א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, מוז איך האבן קידוש במקום סעודה יא אדער ניין? זאגט רב, ניין, קידוש במקום סעודה פעלט נישט אויס. קומט שמואל און ער זאגט יא, דו מוזט יא האבן קידוש במקום סעודה. און דא האב איך רבה, וואס לכ' ווייסט נארמאל רבה פלעגט מאכן אלעס אזוי ווי רב, חוץ דריי זאכן, אבער דא זעה איך אז רבה אליינס האט געזאגט אז איך מוז האבן קידוש במקום סעודה אזוי ווי שמואל. פאר דעם פרעגט די גמרא לכאורה, איין מינוט, דאס שטימט דאך נישט, רבה איז דאך דער וואס גייט נארמאל כפי שיטת רב, נישט אזוי ווי שמואל. וואס זענען די דריי זאכן? מתירין מבגד לבגד, ער האט מתיר געווען צו נעמען ציצית פון איין בגד צום צווייטן, ומדליקין מנר לנר, איך קען מדליק זיין חנוכה פון איין לעכט צום צווייטן, והלכה כר' שמעון בגרירה, און די הלכה איז אזוי ווי ר' שמעון לגבי דבר שאינו מתכוין, אז דו שלעפסט א באנק, דו האסט נישט קיין שום אינטערעסע די קריץ וואס ס'מאכט אונטן אויפן ערד. איי, חורש, נאר וואס דבר שאינו מתכוין דאס איז בסדר. דתניא רבי שמעון אומר, גורר אדם מטה כסא וספסל בשבת, ובלבד שלא יתכוין לעשות חריץ. איז פרעגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו מיר קומען זאגן דא, אז דער גרויסער רבה האט געהאלטן אזוי ווי שמואל, ווען איך ווייס נאר לגבי דריי פארשידענע זאכן האט ער געהאלטן אזוי ווי שמואל, אבער די רעשט האט ער אייביג געהאלטן אזוי ווי רב, און רב איז דאך דער וואס האלט אז קידוש במקום סעודה פעלט נישט אויס. ענטפערט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, כחומרא דרב הוה עביד, כקולא דרב לא הוה עביד. דו ביסט גערעכט טאקע, רבה האט טאקע געהאלטן אזוי ווי רב, אבער נישט לגבי די קולות פון רב, לגבי די חומרות פון רב, אויף א פלאץ וואס רב האט מחמיר געווען, איז רבה געגאנגען טאקע אזוי ווי רב, חוץ פון דריי פארשידענע פלעצער וואס ער האט מתיר געווען. אבער צו זאגן אז ער האט גענומען אלע קולות פון רב, און פאר דעם קומט אויס אז קידוש במקום סעודה פעלט נישט אויס, דאס האט ער נישט געהאלטן. איז קום מיר נישט פרעגן דא קיין קשיא, לכאורה רבה דארף האלטן אזוי ווי רב, ניין, ווייל רב איז דאך א קולא, אויף אזא קולא איז ער נישט געגאנגען. פאר דעם זאגט רבה אויכעט, איך האלט אז דו מאכסט קידוש, מוז איך האבן קידוש במקום סעודה.